Lalpai kohranhai bu ang kan mawi zovin, kan khawsak kan nuom zawng le kan dit dan, lampui indik kan hraw theina dingin, tisa nuom zawnghai hin a mi chim pil ta. Kan ram se hnung hi Lalpa mi en la, i thu tak nun ṭamnahai hi la kieng lul ro. Mimal, kohran, insung indin thar nawk ding, mi kan thar la, mi tum dam ro. Riangvai le pasiehai nengde nek sawrna ram, mani hmasielna le duamnahai, tak ram tlung phak lo Lalram hmangaina, bansanin Lal kuom tieng kir zai rel ei tih. Kan ram se hnung hi Lalpa mi en la, i thu tak nun ṭamnahai hi la kieng lul ro. Mimal, kohran, insung indin thar nawk ding, mi kan thar la, mi tum dam ro. Khawvel mawina insang nan hmun a khur sang pei, mani nuom zawnghai Lalpa hmel an hlim. Thu tak thu kul laia thu se zo ta, iengtin am rorelna chu hmasawn ei ta. Kan ram se hnung hi Lalpa mi en la, i thu tak nun ṭamnahai hi la kieng lul ro. Mimal, kohran, insung indin thar nawk ding, mi kan thar la, mi tum dam ro. Tisa mawina le khawvel ruol ninahai hin, chatuon an dai naw Lalram tlung phak lo. Hril a hrei khupna um lona ram hin, a mi fang suok mal Lal kuom tieng kir ei tih. Kan ram se hnung hi Lalpa mi en la, i thu tak nun ṭamnahai hi la kieng lul ro. Mimal, kohran, insung indin thar nawk ding, mi kan thar la, mi tum dam ro. Kan ram se hnung hi Lalpa mi en la, i thu tak nun ṭamnahai hi la kieng lul ro. Mimal, kohran, insung indin thar nawk kan thar la, mi tuom dam rawh. Le vawituk Pathien lunginsietna zarin a nauhai a thutaka insuksawttu thei nawk dinga Lalpan hun ṭha mi pek leiin a hmasan ei Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Vawituka Pathien thu, Pathien thutaka ei inpawlkhawmna dinga hin Pathien thu inlar tak el Chanchin Ṭha ziekhaiin an lo record, an lo ziek. Mipui 5000 vaithu hmangin Pathien thu inpawlkhawmna vawituk huna hin ei nei ding a nih a. Chu chu mipui 5000 vaithu a inthoka inchuk ding kohranhaiin ei nei le ei hmang ding thil poimaw tak tak Pathien thuruk hi sunga inthuphai hi vawituk huna hin ei inpawlkhawmna hin ei thei ang angin ei hung hril ding a nih a. Pathien thu ei innghatna dinga lut thleng nghal ei ta. Chanchin Ṭha Mathai bung 6 chang 35 inthoka 42-na chen hi, hi lai Pathien thu ei ṭhangsan ding, ei innghatna ding a ni leiin, hi lai hi ei hun hmasa, ei hung tiem lang ding ning a ta, tiem lang ei ta, a ṭul a poimaw angin a chang a bat batin ei hang hril tum ding ni sien la. Pathien chibai bukin a thu thienghlim lo hang ngai tlang ei tih. Chun khuo chu a hung inhnu ta hle a, a ṭhuoiruoihai chu a kuomah an hung a. Hi hi thlaler hmun a na, khuo khawm an hnu ta bawk si a. Anni rawi hi ei kawl vela lo a dam, khuo a dam, an fak ding ieng amani bek an inchawk theina dingin infetir tawl ta la, an ta. Ama ruok chun an kuomah, Nangnin fak ding pe ro, nangnin fak ding pe ro, tiin a dawn a. Chun anni chun a kuomah, Bei duli 200 man van chawin fak ding kan pek ding am a nih, an ta. Chun ama chun an kuomah, Bei per iengzam in nei a, hung en ta u, a ta. Chun an hriet phing leh, Panga, ngate pahni leh, an ta. Chun ama chun an rengin hlobet hring chunga chun a pawl peiin inṭhungtir dingin an kuomah thu a pek a. Chun a thlarin 100 dam, 50 dam peiin an ṭhung tawl a. Chun ama chun bei panga le ngate chu a lak a, van tieng nghain mal a sawm a, bei perhai chu a khoi a, mipuihai kuomah, mipuihai chu infaktir dingin ṭhuoiruoihai kuomah a pek a, ngate pahni khawm chu mi popo lai chun a sem a. Chun an rengin an fak a, an khop tawl ta a. Lalpan a thu thienghlim ei hung tiem lang chu ei renga chana a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Hi lai Pathien thu ei zuk tiem lang hi Chanchin Ṭha ziek palihai hin an ziek seng a. Isu Krista thilthaw, thilmak thaw ṭhenkhathai ruok hi chu a ṭhenin an ziek lang a, a ṭhenin a ziek naw khawm an um a. Chuong lai chun hi hi mipui 5000 vai chungchang thu hi Chanchin Ṭha ziektuhai khawm hin an ngai poimaw ning a tih. Hi hi Chanchin Ṭha ziektuhai popo khawmin an ziek lang a, anni Chanchin Ṭha lo tiemtuhaiin ngai poimaw tak ding le hi hi chungchanga inthoka an inchuk ding poimaw tak thil umhai an inchuk theina dingin hi lai mipui 5000 vai thu hi an ziek lang a nih ti hi ei hmu a. Chun hi 5000 vai thu, Isu Krista thilmak thaw, mipui 5000 a vai thu ei hmu a hin, Hi taka hin Isu Krista hin thil mak a thaw a, ieng amanih a Pathien nina suklangna dingin amanih, annawleh a thuhril, a thungaituhaiin an hrietfie thiem theina ding le Pathien thutak a ni zie an pawm nghet theina dingin thil mak hi Isu Krista hin a thaw hlak a nih ti hi ei hmu a. Thil tum iemani tak neiin Isu Krista hin thil mak hi ama hun hi khawvela Palestina ram a dung a khang fang vela rawngbawlna a nei lai hin Isuin thil mak hi a thaw hlak a nih ti hi ei hmu a. Hi hi mipui 5000 vai chungchang thu vawizana inpawlkhawmna dinga ei hung hril lang ang hin, hi hi thil mak a thaw ding ṭum hin Isu Krista hin a ṭhuoihruoihai rawngbawl dingin a hma tieng met hi ang en chun a tir suok a nih ti ei hmu a. Chu chu rawngbawl dinga a tir suok an hung inlawi kir tieng rawngbawla suok dawkhai chu ṭhuoihruoihai chawl dingin Isu Krista an hotupa khawm hin a ṭhuoihruoihai kuoma thu a pek a, chawl hadam dingin. Amiruokchu an fena tieng hmun Galili dil ral tieng, chu hmun tieng chun chawl hadam dinga an fe a nih ti hi an hriet phing leh mipuihaiin ke damin hmun hrang hranga inthoka fe khawmin Isu Krista le a rawihai an rawngbawlna chim dingin an hnawt a nih ti ei hmu a. Chu lai chun khang anga mipui tam tak an hung khawm lai khan Isu Krista chu va dak suokin mipuihai chu en a, lunginsiet ta em em a, vengtu beramhai angin, vengtu nei lo beramhai anga hmuin a lunginsiet a, a lainat em em a nih ti ei hmu a. Chuong anga a lainat lei chun rawngbawlna neiin Pathien thu, Pathien thutakhai hrilna hun hmangin damnawhai, beidawng lungzing mangang taka umhai sukdam dingin rawngbawlna sun ni tlakin a nei a. A rawngbawlna hi a lun hle khawm ning a ta. Hi Pathien thu ei zuk tiem lang Mathai bung 6 chang 35 a inthoka hnuoi tieng pang hi ei hang en chun Isu Krista le a rawihai an rawngbawlna hi taka hin ei hmu a. Chang 35-na ei hang hmu hin, ei hang en hin, hi taka hin, chang 35-na hin khuo chu a hung inhnu ta hle a ti hi ei hmu a. Chun an umna hmun hi thlaler hmun a nih ti, dil ral tieng a ni bawk leiin khuo um nawna hmun, khuo inthoka hla tak a nih ti a hmun, a location hi ei hang hriet thei a. Chu lai chun hi hi an umna hmun hi hmun harsa, thlaler hmun a nih ti hi ṭhuoiruoihai chun an hriet a. Chu ni leiin hi ang hmun harsa a mipuihai la char chila annawleh la umtir a, la umpui kha harsatna tam tak a um ding a nih ti mihriem ngaituona hung suokin ṭhuoiruoihai hin Isu Krista an hotupa kuoma chun mipuihai infetir le inṭintir dingin anni mipui laka inthoka ṭhuoiruoihai kha harsatna tuok loa an um theina ding lampui zawngin Isu Krista kuoma hin mipuihai kha infetir el dingin an hung hril a nih ti ei hmu a. A san chu thlaler hmuna um an na, khuo an hnu a, riekna ding, ieng dinghai um naw ni ti kha an hriet leiin kha kha harsatna laka inthoka an fihlim theina dingin ṭhuoiruoihai hin Isu Krista kuoma thu an hung hril a nih ti ei hmu a. Hi taka hin Isu Krista in ṭhuoiruoihai a lo dawnna hin, hi taka hin, chu chu a dawnna ei zuk hril hma chun hi lai thu hi la zuk lut chil met inla ka nuom a, hi lai chang thu hi. Khuo an hnu ta a, annawleh thlaler hmuna um an na, tulai khawvel kohran, khawvel zan tieng ei um a, khuo an hnu a, thlaler hmuna inkhawm khawm inkhawm thei ta lo, thlarau rama zalen lo taka ram harsa ei um a, ṭhuoitu tam tak chun hieng harsatnahai hi tuok loa annawleh a fe pel zawng le a iemani zawnga, a tuok naw zawnga, a fihlim zawnga ngaituona hang hmang nghal el khawm hi ei lungril tlan dan tam tak khawm a lo ni thei. Kohran ṭhuoitu tam tak hai, amiruokchu hieng ang ṭhuoitu ni hi inlau a um a. Mipuihai an harsatna khawm ni sien la, kohran mipuihai an beidongna, an lungzingna hmuna khawm ni sien la, annihai ngaiven le Isu Krista lungril put a, Isu Krista'n mipuihai a en a, a lunginsiet a, a sukdam a, anni lai thu a hril ang hin Isu Krista lungril put a, kohrana harsatna tuokhai, inkhawm khawm inkhawm thei ta loa, lungzing mangang taka ei ram ei hluo mek hi kohran ṭhuoitu tam tak, hnam ṭhuoitu tam tak hai hin harsatna ramin ei tuok hin a pe hel zawng ni loa, mihai damna dinga Isu Krista lungril put a ei lungril, ei ngaituonahai a tlan hi chu a va poimaw de aw ti hi a poimawin ka hriet a. Ei Pathien thu ei hril hril zawm pei ei ta. Anni rawi kuoma chun, ṭhuoihruoihai kuoma chun fak ding pe dinga hi taka hin, chang 36-a hin a zuk hrilna kha ei hmu nawk a. Anni mipuihai kha infe tir el loa, annawleh anni mipuihai fak ding kha Isu Krista'n anni mipuihai kha harsatna hmun, fak ding um nawna hmun khawm ni sien la, nangnin fak ding pe ta unla, a ti hi. Vawizan hin zuk hril uor deu hlek ka nuom a, hi lai sanga vaithu ei zuk hrilna hin mipuihai kuoma, ṭhuoihruoihai kuoma mipuihai ta dingin nangnin fak ding pe ta unla a ti a. Chutaka fak ding an pekna ding chun duli 200 man van chawin bei pehai sien la khawm, kha mipui tam tak hung pungkhawmhai khan kha kha fak ding an hung chawi ding duli 200 man khawm chu an fak khawp naw ding a nih ti an hriet a, ṭhuoihruoihai chun a lawzie an hriet naw nih. Amiruokchu Isu Krista chun kha kha mipui hung pungkhawm, damnaw harsatna beidawng hung tuok hung khawmhai, Pathien thu ngaia hunghai, dangcharhai, beidawng lungzinga hunghai, khanghai kha Isu Krista chun a hmangai leiin ṭhuoihruoihai kha nangnin fak ding pe ta unla a ti hi. Hi taka hin ṭhuoihruoihai chun fak ding an nei naw zie thu, hi taka hin duli 200 man inchawi inla khawm an fak ding ei pek seng naw ding a nih ti an hang hrilna hin, anni tieng panga chun fak ding an nei naw a, anni kuta a um a um naw nih ti an inhriet a. Kohran ṭhuoitu khawm ni inla, piengthar ṭha tak khawm ni inla, hringnun kohran ram ṭhuoina amanih naw leh inkhawm thei ta loa ei um a, ei insunghaiah family devotion ei nei a, ei thei ang anga Pathien thua ei inenkawl mek lai hin, mihriem dina chun, Pathien ṭhang lo chun, Krista ṭhang lo chun, mipuihai ta dinga fak ding, insunga nau le tehai ta dinga fak ding, thlaraua chawmna ding, thlarau bu ding hi ei pek ding a lo ni khawma, eini tieng panga chun hi Pathien thu ei zuk hmang hin, nangnin fak ding pe ta unla a ti hi lo ni sien la khawm, einiin fak ding ei nei naw a, Krista ṭhang lo chun pek ding, suong ding iengkhawm ei nei naw nih. Amiruokchu hi taka hin mihriem nina chun rawngbawlna amanih, kohran enkawlna amanih, hmalakna hmadawm hrim hrim, kohran ram ni sien la, politics ni sien la, insung inenkawlna kawng iengkima hin Krista ṭhang lo chun mihriem nina tieng pang hin thil iengkim hi a hlawsam a. Mihriem chun nei ei nei naw nih ti hi, hi lai Pathien thu ei zuk tiemna hin a suklang chieng hlein ei hmu a. Chu ni leiin nangnin fak ding pe ta unla ti hi mihriem nina chun hisapna a fe a, fak ding ei nei naw nih ti hi ṭhuoihruoihai khawm hin an hriet a, an hriet ang hrim hin fak ding an nei naw a nih ti an hriet a. Amiruokchu hi taka hin fak ding, pek ding an nei naw lai zinga hin fak ding neitu Isu Krista hi ama hi a um a nih ti hi, thil a thaw thei a nih ti hi Isu Krista hin ama le ama an hriet lei hin, anni ṭhuoihruoihai khan fak ding pe thei nawhai sien la khawm, aman fak ding a pek thei a nih ti hi a hriet leiin Isu Kristain an mihriem nina suong ding an nei naw nih, ṭhuoihruoihai khan theina an nei naw nih, an theina kha a limit a nih ti kha anni le anni hang inhre chieng hai sien la, chutaka chun iengkim thaw thei Pathien kuta chun thil hi a lo famkim a nih ti hi hre hai sien la ti hi a nuom a. Chu chu kohranhai khawm hin inchuk inla ti hi hi lai thua hin ei Pathien khawmin a nuom ning a ta hi tak a nih. Mihriem ram intuiralna khela iengkim thaw thei Pathien chun ama a hung intarlang phat le a thilthawtheina fe suok pha chun, ama a chang pha chun thil iengkim hi a famkim hlak a nih ti hi Pathien hin suklang hi a nuom leiin, ama Isu Krista hi hringna petu, ei ta dinga, ei damna dinga hringna petu, mipuihai lainattu, damna inthluntu a ni el chau khawm ni loin, ama Isu Krista hi hringna vengtu le hringna enkawltu, supporter, sustainer a nih ti hi a ṭhuoihruoihai hin hre hai sien la, mipuihai khawmin hre hai sien la ti kha a nuom leiin, hi taka hin mihriem ram intuiral sien la ti hi a nuom a, chu ni leiin nangnin fak ding pe ta unla ti hi an nei naw nih ti hre zing sien la khawm, mihriem ram tawpna hi Lalpa Pathien intarlangna a nih ti hi a tarlang nuom leiin, mipui a ṭhuoihruoihai kuoma nangnin fak ding pe ta unla ti hi ieng ti kher niin an lang a. Chu lai zinga chun mihriem inenkawlna le taksa rama chu, tulai ei khawvel hmang meka kohran inkhawm thei loin, kohran tam tak um inla khawm, ṭhenkhat inkhawm zing hai sien la khawm, a bik takin insunga thlaraua ei nau le tehai ei enkawlna hin nangnin fak ding pe ta unla a ti hi, hi lai thu hin sungtin ei enkawl dan le Pathien thu rama ei nau le tehai ei enkawl dan hai, family ei enkawl dan haia, hi taka hin thlaraua fak ding hi vawizan hin nang le kei thungaituhai, nangnin fak ding pe ta unla a ti hi ei nau ei tehai, insunga ei cheng hmun khatpuihai, pa tak mawphurna neitu, nu tak mawphurna neituhaiin ei insunga ei cheng hmun khatpuihai, hienghai ta dingin fak ding pe ta unla ti hi Isu Krista thupek vawizan hin ei kuoma thu a hril thar a nih ti hi, thu a hril nawn a nih ti hi vawizan hin mani senga thungaituhai, vawituk hin mani senga Pathien thungaituhai hin ei lungrila a tharin hang um sien la ka nuom a. Taksa ram taka chu ei nauhaiin fak ding an min hi chun, fak thei man ding, dawra an fak thei inchawkna ding, cheng 10, 20 man hai, hawrawk khat tia zuk pek el chu a awl an nawm. Amiruokchu taksa rama fak ding, an bu fak ding lo pe thei hlak inla khawm, ieng angin am thlaraua an fak ding ruok, an inṭhanglienna ding, Pathien thu taka an inṭhanglienna ding, sandamna an chang theina ding, Pathien thu taka pet hmang loa baptisma an chang hun am a ni naw le, nau a inhlan huna thutiem Pathien hmabula ei lak hai kha ieng angin am hi lockdown ei hmang sung le inkhawm thei loa ei um sung hin, ieng angin am Pathien thutak hi ei nauhaiin an dawng sawng ding le an inṭhanglienpui ding ei pek sawng, hi lai hin fak ding pe ta unla a ti huna hin, vawizan huna hin ei nauhai ta dinga thlaraua fak ding pe dinga Lalpan ei kuoma thu a hril thar a nih ti hi vawizan hin hang hre thar inla nuom um tak zetin ka hriet a. Chu lai chun taksa rama mihriem nina intuiralna khela, a naw le thlaraua mihriem rama tawpna khela, thaw thei ei nei ta nawna khela Isu Krista hi a che hlak, a chang hlak a nih ti hi Pathien thu vawizana ei hril, ei ngaituo, vawituka ei ngaituona hin ei zuk hmuin ei zuk hriet thei a. Hi taka hin chang 38-a khan naupang beichawi, beiper panga le ngate pahni a um a nih ti hi 38-a hin suklangin a um a. Ziek danghai khan, Chanchin Ṭha ziek danghai khan hi hi naupang beichawi a um a nih ti hi tuta Marka ziekin a ziek lang kher naw a chu, naupangin bei a ei chawi, a tufin dinga ei chawi, mi hi zat hin fe khawm a, damnaw harsa am a ni naw le Pathien thu ngai dinga phur taka an hnawt a, an hnawt ke a, an hnawt. Hieng lai huna hin transport ieng amanih a lo a um naw khom, a um naw hun, a um naw hun lai a ni a. Ei Bible-a khom hin ei hmu a, kein an hnawt a tiin a ziek a. Chutaka chun ke a an hnawt a, an fe khom an inhmaw ning a ta, an phingṭam huna an fak ding khom an ngaituo hman naw ning a tih. Hi taka hin ziek danga khan naupang beichawi a um a nih ti ṭhuoihruoihaiin an report ei hmu a. Hi taka hin naupang beichawi chungchang hi la zuk hril kawi met inla ka nuom a. Mipui hieng zozai an fe khawm a, amiruokchu fak ding hieng lai hin mipui lai hin an puong nuom an um naw lei amanih, annawleh an puong nuom um hai sienla chu Pathien thu taka, Pathien thu tak ngai dinga fe khawmtuhai chun an neihai khom chu hril lang nuom awm tak chun na, hi naupang beiper panga le ngate pahni chawitu hin hi hi aman a tufin fak ding a siem a, a chawi ni loin, a chawi ni kher naw ni a, amiruokchu a nuin an chawitir khom ning a ta. Chu lai chun hi taka hin naupang beichawi a nuin an chawitir, nauhai Pathien thu ei enkawlna hin ei chik hi a va ṭul de aw ka ti a. Hi lai hin naupang kha a nuin a fak ding an chawitir a. Chutaka chun naupang a nuin fak ding an chawitir, naupang chun a fak ding a siem a chawi ni kher naw ni a, a nuin an chawitir kha nu rawngbawlna hi, hi va naupang chunga, naupang thil chawi, beichawia khan a naupang chawi ni sienla khom hi va a hnung tienga a rawngbawltu le an chawitirtu chu a nu ning a tih. Hi taka hin nuhai rawngbawlna hi lai hin a poimaw zie zuk an thup ruk ti ngei ti zuk hriet theina um a. A nuin inchawitir naw sienla chu naupang khan chawina chang hre kher naw ni. Chu ni leiin nuhaiin nauhai ei enkawlna hin ieng am Pathien thu ei inchawitir, ieng am fak ding ei inneitir, thil ieng am ei inchawitir, an hringnuna hin ieng am ei insawmsatir, thlarau le taksa ieng am ei enkawl dan hi mihai ta dinga damna tling ding khawpa thil ieng amanih inchawitir, Pathien thu tak inneitir, Pathien thu taka tu nghet a va poimaw de aw ka ti a. Chu ni leiin vawituk hin thungaituhai hin ei ngaituona a tharin um sienla, Pathien thua mihai chawm thei ding khawpin mani nauhai hi siem rel, siem puitling, Pathien thu taka tu nghet hi a ṭul a nih ti hi, hi lai beiper naupangin a chawi chungchang thua hin ei inchuk ding poimaw tak umin ka hriet a. Chu ni leiin hi lai chang 38-a beiper naupangin a chawi chungchangin ei inchuk ding poimaw tak hi lai hin a hnung tienga thuruk inthup hi lai hin ka zuk hril sa nuom a. Chun chu khela 38, 39-na le 40-na hin hi lai ruoi an zuk ṭhe dinga hin an ṭhe tawma hin thuawina an nei ṭha hlein ka hriet a. Committee amanih, iemanih, eini rawi chun mi a 100, a 200 ruoi ṭhe dinghai tak ngil khom committee le a ieng ieng amanih a suk a tunga thaw naw chun ruoi ei ṭhe ngai naw a. Hi taka hin chawp le chila ruoi an zuk ṭhe ding hin thu an awi ṭha hlein an lang a. An rengin hlobet hring chunga thlaler hmun ni sienla khom hi hi Pathien thu ngaina dinga hmun inhawi tak chu lo ning a tih. Mi a pawl pawlin an inṭhungtir a, an ti a. Eini tulai hun ni sienla chu buffet type-in, ieng type-in am ei thaw ding tiin, annawleh ṭhalaihai tleng siemtu ding tiin amanih inrawt khawm le iemanihai chu um ngei te, amiruokchu hi lai huna hi taka ruoi an ṭhe ding hin chu chuong taka committee khom um hran nawh. Isu Kristain chuong chun um inla ti ang takin thuneituin, annawleh chungtienga inthoka rawl, Pathien rawl ang takin a pawl pawlin inṭhungtir inla, 100 dam, 50 damin tia ṭhuoihruoihai thu a pek angin an inṭhungtir a. Chuongchun a pawla an inṭhungtir chu buoina um ṭhak loin arrangement an zuk siem thei a. Hi taka hin kohrana ro inrelna annawleh khawtlanga ro inrelna khom ni sienla, Rorel thiem Pathien Isu Krista hi a rawl ei ngaina hmuna hin kohran a fel a, khawtlang a fel a, insung hi fel hlak a nih ti hi chieng takin ei zuk inchuk ding hi taka hin a um a. A pawl pawla ṭhung eini rawi ni inla chu ieng ang tawpin am, mi 5000 chuong, pathling ṭhal 5000 lai chun nuhmei naupang iengzam an ṭhang sa ve ding, tulai biekin ei hang inkhawm a, biekin sunga ei hang nghak kuol vel hin, biekin sunga ei hmu hi nu tieng pang hi an tam a, pa tieng pang ruok hi chu a tlangpuiin ei inthawt deu hlek hlak a, biekin inkhawm reng reng. Hi lai huna khawm hin pathling ṭhal 5000 an ni chun nuhmei le naupang hi iengzat tak am an um sa ve ding. Eini lai ei society le ei boruok ang hi kohran boruok ang a ni chun 5000 pathling ngawt an ni chun anni huna khawm hin iengzat tak am an ni ding. Amiruokchu Isu Krista in thu pek ang taka ṭhuoihruoihaiin mipui um dinga an hang ti hin ṭawng ringna khawm um kher naw ni, amiruokchu arrangement ṭha takin an hang thaw thei a. Pathien thu, Pathien rorel thiemtupa, Pathien Isu Krista rorelna ngaithlakna hmun le Pathien rawl ngaina hmuna hin thil hi a fel hlak a nih. Lalpa rorelna chu an dika a fel vel vawng a nih, Sam ziektuin a lo ti ang khan. Lalpa Pathien rorelna ngaina hmun le Pathien thu ngai zinga kohran enkawlna hmuna hin kohran mipuihaiin damna an hmu a, thil iengkim a fel hlak a nih ti hi ei hmu a nih. Chutak chu khela chun chang 41-na khan Isu Krista chun bei le nga chu a lak a, van tieng hnaiin mal a sawm a, a ṭawngṭai a nih ti ei hmu a. Hi taka hin thil la hung tlung ding Isu Krista in ama a taksa ngei sem dar a, ama taksa ngei Calvary Cross-a la hung inhlan a, mipuihai ta dinga damna a la hung tlung ding inentirna in Pathien kuoma an hlan zoin, an renga an fak thei dingin a khawi a, ṭhuoihruoihai kuoma an semtir a nih ti ei hmu a. Hi taka hin rawngbawlna a bat bat a um. Rawngbawltuhai, ṭhuoihruoihaiin Isu Krista thaw kha an thaw thei nawh. Amiruokchu an chunga mawphurna innghat chu kha kha Isu Krista in mal a sawm sa, beihai kha chawi a, mipuihai kuoma pek suok kha an mawphurna a nih. An mawphurna ang tak an thawna hmuna khan mi popo fak ding, mi popo khawpna ding le thleina ding kha an sem suok a nih ti ei hmu a. Nakie ta ei Pathien thu ei hung tiem lang hmasatna tienga nangnin fak ding pe ta unla a ti. Kha taka khan mihriem nina intuiralna khela Pathien a che hlak a nih ti kha. Pathienin mal a sawm a, Isu Kristan mal a sawm a, bei kha mipuihai fak dinga a pek suok zo a, annin Pathien kuta inthoka an lak a, an semna khan mipuihai fak khawp, fak ding bei tam tak sukpungin a um a, ngahai an fak khawp a um a nih ti ei hmu a. Pathiena inthoka miin rawngbawlna an nei a. Pathien kuoma inthokin chak a lak a, rawngbawlna phur suok phat phat chun rawngbawlna hring, mihai ta dinga fak tling sem ding, annawleh mihai ta dinga fak pek ding a nei hlak a nih ti ei hmu a. Anni mihriem nina chun duli zan hi hmanin chaw hai sien la khawm fak ding pek ding a dei naw nih ti an hriet a. Amiruokchu bei panga le ngate pahni chau khawm ni sien la, Lalpan mal a sawm a, Lalpa inthoka miin, Lalpa inthoka pek suok, a lak suok a, a dawng sawng a, a sem phat chun mihai ta dinga damna a tling hlak a nih. Fak khawp a tling hlak a nih. Hi taka Pathien thu ei zuk hmu angin an rengin khawp takin, chang 42-na khan ei hmu angin an rengin an fak a, an khawp tawl ta a, a ti a, an khawp el chau khawm ni loin an fak a bang a chuong bawmrang 12 sip an la rut nawk a nih ti ei hmu a. Hi taka hin Pathien ṭhangna hmuna, Pathienin thil a thawna hmuna chun, Pathien rorelna chun thil inthei lo khawm ni sien la, fak ding um nawna hmuna khawm ni sien la, lungzing mangang beidongna hmuna khawm ni sien la, mipuihaiin fak ding an hmu a, an khawp a. Hnuoi kohranhai inkhawm khawm inkhawm thei ta lo a, ei ngui ei chau zo ta, pandemic leiin harsatna ei tuok a, a tu tu mani mani hai khawm harsatna ei lo tuok a, positive ei insunga lo um a ni chun, kohran ṭhuoituhai khawm ei inkan ngam nawh, intuitlar ang elin, a tu tu khawm ei inenkawl ngam nawh, ei inbawisawm ngam nawh. Hi hi ei hringnun a ni tah. Ei harsat ei beidawng khawma kohran ṭhuoituhai hmu phak ding, a naw leh ruol ṭha hmu phak ding khawm ei nei ta ngai nawh. Hieng kohran ngui ṭhupa ei um ta lai hin, hieng ang huna hin ti ngei ei tih. Vawituka thu ngaituhaiin ei ngaituona lut thar dinga ka zuk dit bek bek el chu, hieng ang ngirhmuna ei um lai hin ei Lalpa Isu Krista hin, nangnin fak ding pe ta unla a ti. Hnuoi kohranhai na le beidawnga ei um hun lai hin, inkhawm khawm inkhawm thei ta loa, lungzing manganga ei um lai hin, ei Lalpa Isu Krista chun, nangnin fak ding pe ta unla a ti hi. Lalpa Pathienin ei kuoma ṭhuoituhai, inkhatpa inkhatnuhai, kohran ṭhuoituhai, thlarau bu fak ding pe dinga a mi kona rawl Lalpan ei kuoma thu a hril thar a nih ti hi vawituk hin hre thar ei ta. Eini tieng panga fak ding ei nei naw thei, amiruokchu fak ding mi pe theitu le van bu pang ṭawm dinga mi nghak zingtu Pathien chun a kuoma inthoka malsawmna, a naw leh chak la a mipuihai damna dinga, insung damna dinga fak ding pe dingin a mi ko a nih ti hi hre thar ei ta. Tuom damtu ding le sukṭhatu ding, Isu Krista a hmasa tienga ei hril ang tang khan, hringna petu le hringna enkawltu, supporttu, enkawltu, hratna petu a ni anga, vawituk huna thu ngaithlatuhai po po hin ei thaw dinga Lalpan a mi hril thar hi ei lungrila a tharin um sien la, ei ngaituona a tharin um sien la, fak ding pe dingin ei lungril siem thar ei ta, sukdamtu ni dingin, sukṭhatu ni dingin, hringna petu ni dingin, Isu Krista lungril putin, thutlukna siemin ei ngaituona siem tharin Lalpa Pathien kuoma chak la ngei ta. Ei thaw dinga Lalpan a mi phut ang takin fak ding pe dingin, fak ding semtu ni dingin ei ngaituona ei lungrilhai siem thar dingin vawituk huna hin mipui 5000 vaithu Isu Kristain mipui 5000 vaithu ei ngaithlak le ei zuk hril chanchin ṭha ziektuhaiin an lo ziek hi vawituka ei ngaithlak ang hin, hi hi lai a thu a chanchin ngaithlatu el ni loa, fak ding pe dinga thutlukna siema, fak ding neitu Pathien bela sin ṭha tam tak thaw dinga kohranhai sukdamtu, kohranhai tuomdamtu, insunga nau le tehai tuomdamtu, fak ding petu le hringna siem pektu ni dingin vawituk huna hin Lalpan a mi ko a nih ti hi a thar takin ei hang hril thar ni sien la, Pathien thutak ei thei ang tawka ei hang hril chu Lalpan ngaithlatuhai po po ei renga chana a thar takin mal mi sawm pek raw seh. Amen.